Chyba trzeba zrobić ojciec. Widzisz, dobrze go teraz. Hamuj. Prosto, prosto. Tutaj, w prawo i bierzesz prosto. Tak! Lewo i przez opony, przed opony. Lewo. Pojedź. Mogę sobie tutaj powoli. Hamuj. Jedziesz. Po prawej. Tutaj tak powoli Właśnie. Na jeden co czas. Wjeżdżaj. Po lewej, lewo. Prawą dajesz, tu. To włącz. Prosto. Prawo. I w prawo. O, widzisz? Prosto. Powoli, bo nas pierdoli i stracimy tylko czas. W prawo i w lewo od razu. Powoli, bo nas to wyjedzie tu. Dobra, jest 1K1. I w lewo i prosto, pamiętaj. Bardzo dobrze. Dobrze. Pamiętaj, że tu powoli trochę, bo zobacz w prawo i tego i... Na tej ostatniej tracisz dużo, więc nie rozpędzaj się aż tak strasznie. Powoli. Widzisz, dużo lepiej. I od razu, jednym jest.